This is J Banks Music, the hottest. Sierra Leoneans, aw una de du? Sierra Leoneans, una kushe o. Wi ɔl na wan, mek wi liv togɛda. Witawt pis, wi nɔ go go bifo. Neba nɔ mek palava. Dis Salon na in nɔmɔ wi gɛt. Fɔ di sek ɔf di pikin dɛn, lɛ wi mek Salon. Wetin yu dɔn du fɔ Mama Salon? We dɛn se wata, yusɛf fɔ rɔb yu bak. Ɛn insay yu de. Give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Ɛnitin yu du, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Ɛn insay yu go, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Salon man, aw yu de du? Salon uman, duya kushe o. Dis na di tɛm fɔ lɛ wi mek wi kɔntri. Gɔvmɛnt prɔpati, nɔ tɔn am yu yon. Nɔ dɔti di strit, nɔ tif na ɔfis. Wetin na fɔ wi, nɔ tɔn am yu yon. Lɛ wi lɛk Salon, lɛ wi put am fɔs. Liv at pis insay Salon. We dɛn se wata, yusɛf fɔ rɔb yu bak. Ɛn insay yu de, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Ɛnitin yu du, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Ɛn insay yu go, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Sierra Leoneans, una lisin to mi. Sierra Leoneans, una lisin wɛl o. Lan sɔm lɛsins ɛn gɛt sɔm blɛsins. Stɔp di blem gem, lɛ wi mek Salon. Dis se na da wan de, da wan de se na dis. Ilɛkshɔn tɛm nɔto tɛm fɔ fɛt. Mek Salon nɔ pwɛl dis kɔntri. If wi liv in pis, Salon go go bifo. We dɛn se wata, yusɛf fɔ rɔb yu bak. Ɛn insay yu de, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Ɛnitin yu du, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Ɛn insay yu go, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Bifo ya, aw una de du? Bakayad, una kushe o. Fɔ mek Salon, mek wi liv in pis. If wi mek Salon, bɛtɛ go de fɔ wi. No place like home, no place like Salon. Grin, wayt ɛn blu, mek wi rez am ɔp. Lɛ wi mek Salon, lɛ wi nɔ pwɛl Salon. Land that we love, our Sierra Leone. We dɛn se wata, yusɛf fɔ rɔb yu bak. Ɛn insay yu de, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Ɛnitin yu du, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Salone. Ɛni say yu go, give peace a chance. Greetings, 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 comrades of the APC. Dis na di APC Diaspora Online TV platform, ɛn mi na Comrade Owan Kasu. Tide na di 19th of February 2024, ɛn di tɛm naw na jɔs 7:15 o'clock na Freetown. As wi ɔlwez kin tɛl una se, wi go de kam to una regularly fɔ de update una ɛn bring kam to una credible infɔmeshɔn dɛn frɔm dis platform. So naw dat wi gɛt sɔm pipul dɛn ɔlrɛdi we dɔn log in, a want fɔ ɛnkɔrej una fɔ tɛl wi usay una de wach frɔm. So, ɛn mek una kɔntinyu fɔ share also di link, bikɔs wi gɛt sɔmtin very, very short but important fɔ relay to una, mek unasɛf lisin ɛn ɔndastand usay wi stand as a political party. So please, while wi nɔ quite stat yet, a want fɔ ɛnkɔrej ɛvribɔdi fɔ tɛl wi di location usay dɛn de wach frɔm, ɛn also ɛp wi fɔ share, bikɔs wi gɛt sɔmtin very important fɔ tɔk abawt. Wi gɛt couple of videos fɔ sho una. And from there, wi also gɛt fɔ tɛl una se wi gɛt facts dɛn we de kɔmɔt frɔm di APC party, we na an updated wan dɛn we wi de kam analyze naw so tide bifo wi finish dis patikyula discussion. Once again, mi na Comrade Owan Kasu. Dis na di Diaspora Online TV platform. And of course, a de naya wit di producer, we na Mr. MMBB, Mr. Mo Bangura from the Reading and Oxford constituency, we na di PRO. So, ladies and gentlemen, una tɛl wi usay una de, una share, share, una share, share. Wi gɛt sɔmtin very important. Bikɔs wan tin we wi nid fɔ de du naw, as una de si wi PRO dɛn, dɛn ɔlwez de kam ɔp wit audios dɛn, dɛn de go na dɛn TV platform dɛn, dɛn de go bigin de ɛksplen, yu no, the position of APC. Dɛn dɔn tek di bull by the horn naw. Dɛn de go ɔl ova. Usay dɛn nɔ want dɛnsɛf naw, dɛn de kɔl de naw fɔ go tray fɔ tɔk to dɛn, mek dɛn pas di mɛsej across to the APC, yu no, fɔ mek ɛvribɔdi ɔndastand aw wi stand. Bikɔs i luk lɛk fɔ se social media dɔn bikɔm so polluted with so many opinions and information dɛn we sɔm man kin jɔs grap na di wrong side of the bed. I jɔs link na di kɔna of in bɛd, i pul an audio. Da audio de go viral, i de confuse ɛn torment pipul dɛn. So naw wi de tray fɔ mek shɔ se wi kin du, yu no, due diligence to dɛn platform dɛn ya so, ɛn di infɔmeshɔn dɛn we wi gɛt, wi nɔ go kip am to wisɛf ɔ ɛnitin lɛk dat. Wi de kɔntinyu fɔ sho ɛvribɔdi fɔ se yes, indeed, na rial tin dɛn wi de tray fɔ disseminate. So once again, wi gɛt a video we wi wan kam ple fɔ una fɔs. Lɛ una wach, bikɔs wan tin we wi dɔn notis, dis regime, dis SLPP regime, de kɔntinyu fɔ lay pan di pipul of Sierra Leone. Dɛn de lay with impunity. Dɛn de lay continuously. Yu no, diabolical lies dɛn, ɛn dɛn de kam wit pipul we ol position of integrity, position of trust, position of moral high standing. Dɛn pipul ya so nɔ de fred fɔ bring lies dɛn, lay pan di pipul of Sierra Leone, jɔs fɔ lɛ dɛn gɛt dɛn we. Yu no, dɛn dɔn du am fɔ ova 5 gud years. Dɛn de kɔntinyu fɔ lay pan pipul dɛn. You know, it's enough. It is time fɔ mek dis platform ɛn ɛvribɔdi gɛt di facts ɛn mek wi de tray fɔ put am awt. Sɔm man se, "Yu sabi, bɔt yu nɔ no." Dis phrase na a phrase we wi late Calendar, if ɛnibɔdi mɛmba back in the 70s, 80s, wi gɛt sɔmbɔdi we dɛn de kɔl Calendar, we bin de na wi national TV, we dɛn de kɔl SLBS TV, we bin de sing. Yu no, i gɛt dis phrase we i kin tɔk abawt, we se, "Yu sabi, bɔt yu nɔ no." This is what is happening right now, ɛn wi de kam tɛl pipul dɛn wetin dɛn nɔ no. Dɛn fil se dɛn sabi, bɔt dɛn nɔ no. So wi de kam ple dis video fɔ una. A jɔs wan wɛlkɔm Mr. Mo Bangura from Reading and Oxford, ɛn a wan wɛlkɔm Mr. Abdullahi Bangura watching from Sierra Leone. Thank you very much for joining us. Mr. Bangura, please share fɔ wi ɛn tɛl yu friends and friends and friends and colleagues, ɛvribɔdi, mek dɛn kɔntinyu fɔ get locked in and locked on to this particular platform, because there's a lot we wi gɛt fɔ gi una. Ɛn wi de kam gi una sɔntin dis nɛt we wi de kam clarify, yu no, issues dɛn we di minista, di so-called Minister of Works na di SLPP regime, kam ɔp wit sɔm lies dɛn we i tɛl di pipul of Sierra Leone regarding dis tin we dɛn kɔl di toll gate. Da toll gate, dɛn mɔni dɛn, yu no, we dɛn dɔn rez recently na di toll gate. Dɛn nɔ bin de among dɛn mɔni dɛn we dɛn bin de tɔk se dɛn gɛt fɔ put taxes dɛn o, pan di rɛs, di iron rod, di ɔda af-af tin dɛn we de kɔmɔt frɔm abroad. Di toll gate nɔ bin de de o. All of a sudden, dɛn luk at another avenue usay dɛn de squeeze oil out of stone from the people of Sierra Leone, bɔt chaj dɛn mɔ mɔni na di toll gate, apart from di taks we de pan di rɛs. Naw we yu de pas wit di rɛs na di toll gate fɔ go ɛni say, as yu krɔs Waterloo, as yu krɔs da fɔs Jui pat, di rɛs in prays dɔn chenj. Definitely i dɔn chenj. Can you imagine fas mɔnt de kam nɛks mɔnt? Wetin pipul go du? So the people of Sierra Leone are very concerned about these toll gates. Dɛn nɔ no usay dis prays ya so kɔmɔt. Di guys dɛn sidɔm na social media ɔ na television, usay ɛva dɛn sidɔm, dɛn de lɛ go lay dɛn pan di pipul of Sierra Leone. Di pipul dɛn swallow dɛn, yu no, hook, line and sinker without asking questions. Wɛl, wi tɛl Gɔd tɛnki. Sɔm of di pipul dɛn we sabi, we no, dɛn dɔn actually kam awt ɛn dɔn bigin de tɔk. So wi de aks di technical team fɔ ple fɔ wi fɔs dis fɔs video we di minista bin de lay pan wi bɔt dis toll gate biznɛs ya so we dɛn de tɔk bɔt. De lay pan dɛn trɔk dɛn fɔ se dɛn trɔk dɛn na dɛn de pwɛl di rod. Dɛn de du dis to di rod, dɛn de du dat to di rod. What a shame, what a disgrace. Yu no, trɔk dɛn ɔlwez bin dɔn de de na di kɔntri. Ɔlwez bin dɔn de de na di kɔntri. Dɛn negotiate fɔ trɔk dɛn, trela dɛn, dɛn negotiate fɔ dɛn during dɛn tɛm dɛn de we dɛn put da charges we dɛn bin put di fɔs tɛm we dɛn opin di toll gate. Yu no, way tide dɛn pipul ya de kam blem trɔk dɛn? Lɛk fɔ se di rod dɛn dɔn damej bad bad wan. So dɛn nid fɔ ripia, whatever. Yu no, bɔt anyway, di technical team go ple fɔ wi dis video. Mek wi ɔl de wach ɛn si. Tɛl wi usay una de, please. Una tɛl wi usay una de. Over to you, technical man. Sensitize pipul dɛn. Bɔt mek a tɛl una, di savings we wi mek frɔm all of these discussions dɛn, mek yu no se dis na gɔvmɛnt we ol dɛn pipul at heart ɛn wi want gud fɔ di pipul dɛn. Mek a tɛl yu, fɔ Group 1, CRSG dɛn propoz 6 leones. Can you imagine? Dɛn se nɔ, kɛkɛ naw fɔ bigin pe frɔm 1 leone direct to 6 leones. Can you imagine? Na di kɔmiti se, yɛs, una gɛt grounds, bɔt duya, nɔto so. They ended up at 3 leones. So yu si, 3 leones was there as savings. So frɔm 1 leone naw we kɛkɛ dɛn go pe, wi gɛt fɔ anawns di nyu ret, na 3 leones naw dɛn gɛt fɔ pe bay di tri toll gates dɛn, we wan de na Hastings, di ɔda wan de Songo, ɛn di ɔda wan de Mashaka. Let's get to number 2, the taxis dɛn. The taxis are now paying, as I'm talking here, still paying 2 leones. CRSG proposed 11 leones. Mek a tɛl una ya, if una si dɛn pipul dɛn calculations dɛn we dɛn mek as embedded here, Mr. Babe dɔn si am. Believe me, you no need to be a student of mathematics to make you understand that it was really reasonable, because they were losing per annum almost $6 million. Wi chɛk all of those things dɛn. So imagine naw, dɛn se fɔ di taxis dɛn from 2 to 11. No, the committee say, "No, we can't really do this. Please, una accept 5 leones." They ended up at 5 leones. So there's a savings of 6 leones. Can you imagine? Group 3, of course, na di SUVs dɛn, dɛn pickups dɛn, dɛn jeeps dɛn, minibuses dɛn. Now they are paying 4 leones. CRSG proposed 27 leones. You see? But the committee said, "No, we know, of course, you have every reason to do so, but duya," they ended up at 10 leones. Si am? Imagine there's a savings of 17 leones. Now, group, sorry, there's a savings, of course, 17. Now let's continue. Group 4. Now, na dɛn smɔl ɛn dɛn light vans dɛn. As I'm talking to you, ladies and gentlemen, they are paying 18 leones. 18 leones now. You know how much CRSG proposed? They proposed 105 leones. All of these rates are in new leones because we need to go forward with the country money. New leones. If yu still want convert to old leones, that we understand properly, no problem. But mek na new leones. Now, they ended up at 40 leones. There is a saving substantially of 65 leones. You see it? Group 5. Wɛl, dis group 5 ya, and the discussion was really very interesting because these are the guys, the vehicles, the heavy trailers dɛm we de damej di rod. A go sho una ɔl pikchɔ dɛm. Now, currently, how much are they paying? 183 leones. Imajin o, dɛn heavy duty trucks dɛm, dɛn mining trucks dɛm. CRSG propose 2,103 leones. Can you imagine? The committee say no, it's very good. They ended up at 700 leones. So there is a savings of 1,403 leones. Yu si, ɛn? Dis nɔto bi smɔl negotiations o. Finally now, fɔ di fuel bowsers dɛm, now they are paying 100 leones. Ɛn wɛn dɛn se fuel bowser, it's very interesting. It's only we fuel de insay di bowser, we yu ɔndastand, na in yu de pe. But when they are coming from the regions upline, dɛn nɔ gɛt fuel, dɛn nɔ de pe. So please, I want una ɔndastand dis. Bɔt we yu tote fuel frɔm ya yu de go, they are now paying 100 leones. CRSG proposed 578 leones. Now the committee said, no, you have all reason, but they ended up at 250 leones. So there's a savings again of 328 leones. Ladies and gentlemen, mek a round up now. By March 1, after extensively consulting right across the country, and then March 1 should be the date of implementation. Why? We believe as the government se it is Well, ladies and gentlemen, wi dɔn wach di fɔs vidio. Wi dɔn yɛri we di minista de tɔk to wi, de tɛl wi bɔt sɔm increments dɛm we dɛn gɛt a kɔmiti we go negotiate. Dɛn go negotiate fɔ increments. Ɛn we di minista de tɔk, first of all, i se kɛkɛ dɛm na 1,000 dɛn bin de pe. Naw di pipul dɛm, dɛn propoz 6,000. Dɛn negotiate, negotiate, negotiate te na dɛn gɛt put am dɔŋ to 3,000. Ɛn dat na a savings. Na a savings fɔ wi. Dɛn inkris di tin frɔm 1 leone to 3 leone. Dɛn di man de tɛl wi se na savings. Di taksi dɛm frɔm 2 leone to 5 leone. Dɛn i de tɔk se there is a savings of 6 leone or 3 leone or something. Di jip dɛm, dɛn bin de pe 4,000 leones, ɛn naw di pipul dɛm, dɛn propoz 18,000 leones. Naw, bɔt dɛn negotiate, negotiate te te dɛn drɔp am to 10. So that's a big savings fɔ wi. Imagine you are raising prices of toll on the people of Sierra Leone. Yu de prez yusɛf dat una go negotiate. De prez yusɛf fɔ se una go negotiate fɔ wi. This is really, really deceptive to the letter. And people are not really happy, dɛn nɔ ɔndastand. Even up to the parliamentarians dɛm. Parliamentarians dɛm we de na palimɛnt, during the time we dɛn dɔn dɔn dis toll gates during the APC time, dɛn kɔl ɔl stakeholders dɛm na di kɔntri, including drivers union, kɛkɛ, dis, dat, ɔl di stakeholders dɛm we involve the ministries, bring dɛm kam na tebul, go na palimɛnt, negotiate wit di kɔmpni. We dɛn negotiate, dɛn tɛl dɛm se, luk, dis mɔni we wi de pe so, na fɔ 25 good years. Dis mɔni, dis 4,000 we wi de pe fɔ dis jip, ɛvri tɛm we wi krɔs na fɔ 25 years. I nɔ de go ɔp, i nɔ de go dɔŋ. Bikɔs dɛn no se di dɔla during dɛn tɛm dɛn de, wɛda i gɛt fɔ go ɔp ɔ i gɛt fɔ go dɔŋ, dɛn lɔk am. Lɛk we yu de tɔk se we yu de pe mɔni, we yu de pe satin mɔni, if di dɔla go ɔp ɔ di taxes dɛm go ɔp, yu go pe wetin yu go pe on top of wetin yu bin de pe bifo. But in this negotiation we APC du, we dɛn opin di toll gate, dɛn lɔk am. Dɛn lɔk am. Ivin if dɔla go ɔp, i kam dɔŋ, na di sem mɔni yu fɔ pe fɔ 25 good years. You know, it's like fixed mortgage. You know, dɛn mortgage rate we pɔsin de bay os na dɛn Western countries dɛm. Yu gɛt fɔ pe fɔ, let's say, fɔ 30 years, yu gɛt fɔ pe $1,000 fɔ 30 years. Yu de lɔk am fɔ lɛ, ivin if di inflation go ɔp, If the inflation go up, instead of you paying more than 1,000, bikɔs yu dɔn lɔk am, yu de ɔlwez pe da 1,000 te di 30 ia dɔn. Di mɔni nɔ de inkris. Na da negotiation de, na in di gɔvmɛnt ɔf Ernest Koroma du fɔ di pipul ɔf Sierra Leone. Mek dis tin nɔ bikɔm a burden for 25 years. Afta da 25 years de, wetin go apin? Dɛn de tek da toll gate de, dɛn an am ova to di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone. Naw, di mɔni we di gɔvmɛnt dɛn gɛt awt ɔf da mɔni de, na 10%. Da 10% de, da mɔni de, dɛn de gɛda am put am wan ples. Dɛn na in dɛn de tek fɔ ripia di rod, bring kam cameras, put ɔl kayn, yu no, upgrade di rod. We dɛn dɔn upgrade di rod, dɛn lɛf am naw fɔ di pipul ɔf Sierra Leone, mek dɛn tek am, di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone fɔ tek am. But here we are today. Just few days ago, wi si dis video. Minista de tɛl pipul dɛn fɔ se dɛn dɔn go du wi a big favour. Dɛn gɛt a committee we go negotiate fɔ dɛn big tɛm. Dɛn sev wi plɛnti mɔni. Wi fɔ klap fɔ am, fɔ gladi fɔ am. This is disgraceful, despicable. Bɔt we Gɔd nɔ de slip, we yu de plan, Gɔd de plan, ɛn Gɔd Almighty na di best of planners. Wi gɛt di minista we bin fiks da rod de ɔnda in ministri, na de dɛn fiks da rod de, we na Honourable Alhaji Ibrahim Kemoh Sesay. Na in bin de na Ministry of Works we dɛn kɔmplit da rod de. Na in na di fɔs pɔsin we pe fɔ di toll gate. Ɛn i se ɔl wetin de apin so, dɛn pipul ya so na lay dɛn de pan. Ɛn in, i gɛt documents to the effect fɔ pruv se na lay dɛn de lay. In fact, way dɛn nɔ ivin kɔl am fɔ go res di prays ɔp? Way dɛn nɔ go aks am kwɛstyɔn? Way di parliamentarian dɛn nɔ ivin no se dis tin ya so gɛt fɔ apin? Way dɛn de chenj prices of commodities dɛn, charges dɛn na di kɔntri, i nɔ pas tru palimɛnt? Way pipul dɛn go jɔs sidɔm ɔnto dɛnsɛf, dɛn grap, dɛn disayd se na dis wi de kam implimɛnt naw against the people of Sierra Leone? Dɛn pipul dɛn fɔ grap ɛn swalo am hook, line and sinker. This is disgraceful for a country like Sierra Leone. Sierra Leone na lɔ kɔntri. Una nɔ fala di procedure, una nɔ fala wetin una sɔpoz fɔ du. Dis tin na mɔni we de go directly insay di pɔkɛt ɔf few pipul dɛn, bikɔs da bega bega mentality we pipul dɛn dɔn no se na in dɛn de pan, di Western kɔntri dɛn nɔ gi dɛn mɔni egen. Na dis dɛn want fɔ kam tray fɔ implimɛnt on the people of Sierra Leone, fɔ mek dɛn pɔnish mɔ. Yu no, rɛs prays, iron rod, simɛnt, ɛvritin de go ɔp. Naw, wetin gɛt fɔ apin naw? I luk lɛk fɔ se dɛn de fɛn mɔ ways fɔ skwiz di pipul dɛn, yu no, fɔ mek dɛn pul ɔyl pan ston fɔ pe dɛn mɔni we dɛn nɔ gɛt fɔ akawnt fɔ. So a tink se it's about time mek wi kam sho una egen wetin Honourable Alhaji Ibrahim Kemoh Sesay tɔk, fɔ clarify dis mata, bikɔs na in na bin di Minister of Works, ɛn pipul bin ɔlwez de aks am kwɛstyɔn. Na man we nɔ kin tɔk so nɔmɔ, i nɔ de kɔmɔt so nɔmɔ fɔ tɔk, bikɔs we i de lɛ go, na bɔmb na i de lɛ go. Na explosives i gɛt we i de lɛ go. So i de tink bifo i tɔk. I nɔ de grap nɔmɔ, i kam tɔk dɛn bogo bogo tɔk dɛn we sɔm man kin grap nɔmɔ, dɛn kam tɔk, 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 di tin disapia. We Honourable Alhaji Ibrahim Kemoh Sesay de tɔk, na missile i de lɛ go. I dɔn lɛ go di missile fɔ clarify, fɔ elucidate wi we bin de na social media de fɛt dɛn pipul ya so. In, wi de alayv, natin nɔ du am, ɔldo pipul dɛn bin dɔn kil am a few weeks ago, bɔt i de, di kasanke mɔni, i nɔ gri risiv am. I se i nɔ de tek da kasanke mɔni de, i de alayv. So, duya, a wan lɛ di technical team ple fɔ wi Honourable Ibrahim Kemoh Sesay in audio, mek pipul dɛn lisin to am, wetin i de se bɔt dis minista dɛn lay we dɛn dɔn kam lay. Over to you, sir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May peace be upon all Sierra Leoneans. And may the mercy of Almighty Allah reign upon all people dɛm we dɔn day lɛf wi, whether in politics or in the last 5 years. Sierra Leoneans, I want to apologize for coming up late today on the issue we dɔn bi di trend is trendy, the vogue of discourse right now. National media, which has to do with toll gate. A delay fɔ rɛspɔnd bikɔs, nɔmba wan, a bin de ɔflayn, a bin de Port Loko fɔ sɔm tɛm, ɛn ɔlso, a nɔ bin de gɛt aksɛs to most of the statements dɛn, the utterances dɛn we pipul dɛn mek. Ɛn a nɔ want fɔ rɛspɔnd egen, we i dɔn te we a put da toll gate de, but I have the documents to the effect. Ɛn a want fɔ asat na ya se, it is true, na mi na di pɔsin we na Minister of Works and Infrastructure, we kɔnstrɔkt di Bolintin-Mashaka toll gate, we implimɛnt am, we lɔnch am. Na di fɔs pɔsin we pe 4,000 leones fɔ krɔs, which is now called 4 leones. Na mi du am. Ɛn a want fɔ, bifo ɛnitin ɛls, tɔk se, I have no regrets in doing that toll gate. I feel good about it, and I feel good we a bin du am. I feel good I go feel in the future if it is done, maintained and executed in accordance with wetin mi du, wetin a sayn to. That said, a want fɔ lɛ ɔlman no se in contemporary society, dissemination of accurate information is paramount, particularly when i de kɔmɔt frɔm individual of positions of trust or authority. When a senior government official make a false statement, the repercussions can be far-reaching, undermining public trust and impeding progress. It also incumbent upon citizens dɛn fɔ chalenj ɛni gɔvmɛnt ɔfishal we de mek a public statement about in facts, to do fact finding, fact checks, fɔ maintain the principles of truth and accountability. The recent assertion made by government officials from the SLPP government are very, very unfortunate and irresponsible. Why? Because, like somebody said in an audio, this day and age, everything is documented, and this is the age of technology. You cannot make assertive statements dɛn we yu nɔ gɛt infɔmeshɔn fɔ bak, documentary fɔ bak am. Naw, a de provayd una a very cogent evidence, which na documentary evidence we a gɛt in my possession to the public. Wi gɛt statements, yu gɛt data, yu gɛt expertise, yu gɛt custom, yu gɛt ɛvritin. Now, let me say this. If yu na gɔvmɛnt ɔfishal, you must be mindful of what yu de se and even in public actions, even in actions privately, let alone public utterances. Naw, a want fɔ se, to say the least, di gɔvmɛnt ɔfishal we dɔn tɔk abawt dis toll gates are a misnomer. It's a misplacement of their priority or whatever. Bikɔs di fɔs tin dɛn fɔ dɔn du is dɛn fɔ kɔl di minista we bin de in chaj fɔ se, "Mister, you are the Minister of Works, Housing and Infrastructure. Na yu kɔnstrɔkt dis rod. Na yu put dɛn prays ya so. Kam ɛp wi lɛ wi ɔndastand prɔpali wetin apin, aw di tin go." Dɛn fɔ dɔn gɛt informed background as to wetin fɔ bi di fɔs step forward. I'm a Sierra Leonean. I'm a citizen of this country. I'm a senior citizen of this country. I'm obliged to provide them with information as government officials. Dɛn fɔ dɔn aks mi, a fɔ dɔn tɛl dɛn di bakgrawn, a gi dɛn wetin apin, aw wi kam to 2 lion, aw wi kam to 4 lion, aw wi nɔ bin gɛt prɔblɛm at ɔl fɔ implimɛntin dat lɔ. Wi nɔ bin gɛt prɔblɛm at ɔl. People were happy we wi du da tin de. So why naw dɛn nɔ hapi? Why dɛn kam chenj di tin naw? Why i fɔ bikɔm prɔblɛm? Rayt. Dis na jɔs di fɔs pat ɔf di ɔdio. A want fɔ wɛlkɔm Mista Gali Dawood, we de wach frɔm Tottenham. Ɛn a ɔlso want fɔ wɛlkɔm T Bozo, we de wach frɔm di Midlands, Coventry to be precise. Ɛn dis na jɔs di fɔs pat ɔf di ɔdio, ɛn wi fɔma minista gɛt a sɛkɔn ɔdio we i de kam kɔntinyu frɔm usay i stɔp. Mɛmba se i de tray fɔ admɔnish di minista we tɔk di tɔk dɛn fɔ se, as a government officer, yu fɔ ɔlwez mek shɔ se yu, we yu de tɔk to pɔblik, yu gɛt fɔ no wetin yu de tɔk. Ɛn yu de ɔndamayn di pɔblik trɔst by lying without yu nɔ gɛt ɛvidɛns ɔf wetin yu de tɔk. Bɔt i se di pɔblik bak gɛt a rispɔnsibiliti fɔ mek shɔ se dɛn chalenj dɛn, aks dɛn kwɛstyɔn, bikɔs dis na di de ɔf tɛknɔlɔji. Ɛvritin gɛt ɛvidɛns, ɛvritin de na di opin. Way yu gɔvmɛnt minista de grap de go tɔk na pɔblik blem ɛn tɔk bɔt ɔda pati mɛmba dɛn we i nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit dɛn. Na una kriet dis ɔl fɔ unasɛf. Una bigin de kɔl ɔda pipul dɛn nem. So let's listen to the second part of this audio, and then we go tek am frɔm de. Over to you, sir. Now, let me continue by saying this to the public. The toll gate of Wellington-Mashaka Highway nɔ gɛt no rizin fɔ inkris ɔ dikris te di 25 ia dɔn dɔn. And I say this because it's an agreement. Di tɛm we wi mek dis toll gate agrimɛnt, ɔmɔs dɛn fɔ pe, so we considered inflation to come, we considered hazardous times, we considered wear and ɛvritin. Wi put am ɛn se, oke, una gi wetin una want, based on the fact that una gɛt fɔ mek dis rod ya so, i gɛt fɔ gɛt wear and tear, gɛt fɔ kɔnsida wɛda, gɛt fɔ kɔnsida ɛvritin. Una gɛt fɔ put, aw dɛn kɔl am, CCTV kamɛra dɛn, mek makit ɛn ɛvritin. Let's know what it costs. Let's cut the prices. Na in dɛn gi wi. Naw wi tɛl dɛn se, fɔs ɔf ɔl, wi gi dɛn sɔm prays dɛn bifo naw. Di fɔs prays we wi gi fɔ da SUV dɛn, it was supposed to be like 6 leones. Na in wi gri ɔn. Ɛn a tɛl dɛn dɛn bin patna to dis. Plus the Ministry of Works and Infrastructure, represented by the ministry official staffs dɛn, wi bin gɛt Petty Traders Association Union, represented by the National Secretary General, we na Dr. Mark M. Kaloko. Wi bin gɛt di PR specialist, we dɛn kɔl, a tink na public relations consultants dɛn. Desmond Benyana riprizɛnt dɛn. Wi bin gɛt di Heal Sierra Leone Committee, represented by Joseph Sano, the executive director. Wi bin gɛt Consumer wetin ba Protection Agency. Di prɛsidɛnt riprizɛnt dɛn, na Ibrahim Kaba, Ibrahim Kabia. Dɛn wi gɛt Indigenous Transport Owners Association. Dɛn prɛsidɛnt, Mr. Abubakar Fofana, na in riprizɛnt dɛn. Wi gɛt Sierra Leone Police, di Director of Traffic, we na Mr. Patrick Johnson, AIG Johnson, na in riprizɛnt dɛn. Wi bin gɛt di SLRA, we na di bɔd chiaman, we na Honourable Arthur Solo Harvey, na in riprizɛnt dɛn, ɛn Madam Mrs. Memuna K. Jalloh, di regional riprizɛnt, because that was the key, na in riprizɛnt dɛn. Dɛn wi ɔlso gɛt Motor Drivers Union, we na di prɛsidɛnt, Mr. Alpha A. Ba, na in riprizɛnt dɛn. Wi gɛt Sierra Leone Commercial Transporting Tricycle Association. Dɛn prɛsidɛnt na in riprizɛnt, we na Mr. Bano sɔntin sɔntin Kamara. Dɛn wi gɛt di R4D, Road for Development, Sierra Leone. Na dɛn chiaman, board of directors, Mr. Charles Mohammed, riprizɛnt dɛn. Dɛn wi gɛt Ministry of Youth Affairs, we na di head of Project Management Unit, we na Mohammed Said Koroma, riprizɛnt dɛn. Dɛn wi gɛt Ministry of Finance and Economic Development, we na Mr. John Sumaila, na in riprizɛnt dɛn. These were the parties we bin de ɔlwez kam fɔ tek decisions, plus SRSG, dɛn country manager ɛn dɛn project director, na in bin de riprizɛnt dɛn. So it was not like the decision like bifo a go na pɔlisi fɔ mek am, bifo a go na palimɛnt. Na wi de mit, wi diskɔs, wi gri, wi disagri, wi diskɔs, go kɔnsɔlt pipul, go awtsayd, kɔnsɔlt, go, dɛn bin de go awtsayd di kɔntri, go ɔplayn, go awtsayd, kɔnsɔlt, dɛn wi kam se na so. Di fɔs prays we wi put, we were denied. They turned me down. I went to parliament twice. We a go na palimɛnt, a go tɛl dɛn se, based on A, B, C, D, a nɔ wan bɔ una wit details, tumɔs details. A se, wi fɔ pe 6 leone fɔ SUV. Hey! Everybody, including APC parliamentarians, were opposed to it. A se di mɔni bɔku. A tray fɔ kɔnvins dɛn. A se, you know what? Let me go back and reconsult with the stakeholders. A reconvene another meeting bak na di Ministry of Works. Ɔl di pipul we a kɔl, so dɛn ɔl atɛnd bak. Wi go bak, wi go risach, wi go bak to di pɔblik, tɔk to dɛn, se, dis tin, wi tɔk am te, na dɛn wi ɔl gri se, you know what? Let's come down to the price we bin de, we de rayt naw. So naw wi kam dɔŋ to 4 leone. Naw wi kam ɔp, na dɛn aksɛpt am naw bifo wi implimɛnt di tol get. So it's not like sɔmbɔdi go tɔk se, lɛ dɛn tɛl lɛk se na angri pɔsin du am. That said, it was very reasonable. And we saw, we anticipated se dɔla go go ɔp. Wi no dat de, nɔto nyus dat de to wi. And we knew that there were trailers traveling to that road. Wi no dat de. Wi kɔnsida dat wan. Na dat mek wi mek di mɔni dat wi mek am so fɔ mit ɔp dɛn dis damages, repairs currently. And then we also consider the fact se in the future, di dɔla go ɔp, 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 skyrocket. Wi assume dat de. Na in mek wi put am dat we. So SLRA gri se, based on this price, dɔla go ɔp, i nɔ go ɔp, na so wi de pe. Wi gri. Wi nɔ stɔp de o. Na de wi go bak naw, wi go mek a kalɛnda, wi mek a program. Wi rayt dɔŋ ɔmɔs ɛn ɔmɔs dɛn fɔ dɔn kɔlɛkt pa ɔmɔs mɔnt, we dɛn gri se yɛs, na tru. Data de. Se bay 2017, fɔ dɔn kɔlɛkt so pan di dɛt, 20 bla bla, te 2020, 2023, 24, ɔ te go, wi fɔ dɔn kɔlɛkt te di 25 years, wi go dɔn kɔlɛkt ɔl wi mɔni, wi dɔn gɛt wi prɔfit. Dɛn wi go ripia di rod as wi mek am fɔs tɛm we yu kam opin am so. That's a brand new one back with all cameras new, everything new. Wi an ova to una, tek ova. Wi gri. If wi nɔ gri, kɛri am go na palimɛnt, mek am lɔ. How can you change it overnight and say, bikɔs trela dɛn heavy? They were heavy before. Nɔto se naw dɛn kam heavy o. The tankers, they were heavy before we put the price. Ɛn wi no se dɛn de go ɔp bifo wi put di prays. Ɛn wi no se there's going to be wear and tear and repairs bifo wi put di prays. Wi du na di ɔl. Te wi gri se dɛn go tren wi Sierra Leoneans we de du wok rayt naw. Dɛn we dɛn lɛf awt na wi rɔn wi program. So afta 25 years, na wi nɔmɔ gɛt am. Ebo, i nɔ go to ɔmɔs ia insɛf? I nɔ go to 15 years. A tink na 10 years, 11 years, I don't know. I'm not sure. 10, dɛn una kam inkris di prays, se bikɔs dɔla go ɔp. It's rubbish. That's not true. And number two, for you to tell us that you do this increment because yu want mek ɔda rod dɛn, come on, that's absurd. How can you make road out of road? Dis rod na fɔ de yu mek am so dat i go menten insɛf continuously, i nɔ gɛt prɔblɛm. Na in mek wi put dɛn prays so dat i go menten am. Dɛn ɔlso, gɔvmɛnt de gɛt in yon kɔt frɔm am fɔ ɛp am fɔ divɛlɔp rod fɔnd. Ɛn bikɔs ɔf dis, we una tɔk bɔt se pipul de pas, pas, pas na ya so, na rod pwɛl di rod. Na in mek wi bin kriet di road warnings dɛn, traffic warning dɛn. In fact, in the agreement, wi gri se there should be no toll gate from Wellington to Masheka fɔ avɔyd burden on the transporters. Wi gri on that. It's in documentary evidence. It's there. Wi ɔlso put se polis dɛn fɔ bi watchdogs dɛn as well as the SLRA and SLRSA fɔ dɛn wach the maintenance of the road, the usage of the road. Ɛn dɛn we pipul dɛn kam bak ɛn se, no, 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 wi dɔn gri, bɔt una gi wi bypass. Wi made bypass, a tink na Songo te go to Waterloo. Dɛn mek am, dɛn mek rod fɔ yu. Yu nɔ want pe di tol, no prɔblɛm. Pas ya. Wi mek am, wi gred am, wi pev am, wi put am de se, pas ya, go rawnd, nɔ pe di tol. Wi put am de. But we came to a point, people started doing that, but dɛn se, yu no wetin de apin? It's better to pass by the toll. They accepted it. I don't understand why naw dɛn se fɔ chenj am bikɔs na transpɔta fɔ dɛn fɔ strayk se di rod dɔn dia, di tin dia, dɔla bɔku. Bɔt dɛn nɔ kɔmplen. Dɛn nɔ kɔmplen se i dia o. Dɛn de pe dɛn 4 lion stil, pe dɛn 100,000 lion stil. Dɛn nɔ gɛt no prɔblɛm. Bɔt una se bikɔs una want fɔ mek nyu rod dɛn frɔm rod. Come on. Common sense. That is absurd. You cannot do that. But that said, a want fɔ apil to the Minister of Works and Infra, wɛl, naw di nyu ministri, Minister of Works and Government Assets. Lɛ i evaluate di asɛt bak. Lɛ i luk at di documentary evidence we de. A ebul gɛt if yu want am. Lɛ i luk at di agrimɛnt. Lɛ i luk at wetin SRSG sayn to. SRSG sayn to di dɔkyumɛnt fɔ se dɛn de pe mi so so amawnt, so so, lɛk fɔ ɛgzampul, 2017, wi de kɔlɛkt so mɔni. Dɛn se, yɛs, wi ebul kɔlɛkt am, wi sayn, wi gri. So 2025, wi dɔn gɛt mɔni. Dɛn gri. Dɛn sayn to dat. How can they come and tell you fɔ chenj naw bikɔs dɔla dɔn go ɔp? No, we anticipated an increase in dollar. Di tɛm we wi bin sayn di agrimɛnt, dɔla bin de lo, ɛn dɛn bin de kɔlɛkt the same amount of money, anticipating se there's going to be an increase of dollar. So why naw, we dɔla inkris, yu want chenj di prays? No, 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 no. That's what you were paying before it increased. But I'm not going to hold brief for you for spoiling the dollar, for spoiling the economy. But I'm telling you the fact. The fact is that bifo wi sayn di agrimɛnt, bifo dɛn bigin mek di rod, dɛn bin no se dɔla gɛt fɔ inkris. Wi provayd fɔ dat in di chajes fɔ se, oke, wi de mek am to 4 lion instead of 2 lion fɔ SUV. Bikɔs wi no se dɔla gɛt fɔ go ɔp. So bay di tɛm dɔla go ɔp naw, a nɔ kia wetin apin, una go dɔn pul una mɔni. Dɛn se, oke, no prɔblɛm. Wi sayn am. So naw dɛn kam mit una, tɛl una se, oke, no, wi nɔ bin no se i de go ɔp. No, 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 that's not tenable. Minister, that's not tenable. The SRSG knew that there was going to be increase, ɛn wi nɔ bin put ɛni peg fɔ se if yu go to dis pej, na so i go stɔp. No, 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 no. That's unacceptable. Di onli tin we a si yu tɔk na ya, we luk a little bit, not too much nonsensical, is that yu wan gɛt mɔni fɔ mek ɔda rod dɛn. But that was not the plan. This toll gate was planned for us to go up to Masheka, and then a mek amɛndmɛnt fɔ lɛ i go bak to Gbere Junction wit 4 len, fɔ lɛ i go kɔntinyu fɔ jɔyn da Guinea Road we dɔn mek fayn. So if you have talked to me, I would have told you, you know what? If you want to make more money, you don't even need to make, it's not even legal for you to make more money out of this toll gate. It's not legal fɔ lɛ yu inkris di prays. Otherwise, a fɔ dɔn tɛl yu se wi gɛt rod dɛn frɔm Masheka we fɔ impruv fɔ go te na Gbere Junction. That's why I started the Magbele Ferry Bridge. I constructed the Ferry Bridge so that wi go gɛt di brij out of the way from EEC fund, so dat we yu kam naw fɔ pev di rod naw, i go bi izi, smɔl mɔni. Pev am frɔm Masheka to Gbele Ferry, Gbele Ferry to Gbere Junction. Dɛn dɔn gɛt a smut rod te go to Guinea, Palm Lap, we wi dɔn du. So, I mean, again, it's unfortunate, but I have to say this. In the future, don't treat opposition as enemies. We are not enemies. We are just opposition. Kɔnsɔlt wit di wan we gɛt di bakgrawn, we gɛt di nɔlɛj. Lɛ i gi yu infɔmeshɔn so dat yu go trayv. Na yu go mek yu nem, nɔto mi. Mi dɔn kɔmɔt, de mek Mista Awazin egen. I was. And then if you have talked to me, yu sabi mi. I may not be used to you, yes, but particularly the Minister of Works and Assets, bikɔs a tink wan de dɛn kɔl mi frɔm di ministri fɔ aks mi fɔ put pikchɔ, what I was reluctant to do, which is not of no consequence to me. But then you should have used the same means fɔ se di sɛkritari kɔl mi se, "Go kɔl da man ba, I swear to God, a de kam de. We go kam tɔk bɔt dis tol get." I would have done it. Come on now. Mi sɛf de dis tol get. If yu se yu gɛt fɔ kam pe 10 lion naw fɔ 30 lion fɔ go na Poloko, 30 lion fɔ kam bak, 60 lion fɔ jɔs play a rod we mi no se wi mek am. And lɛ mi tɛl yu sɔntin. Wi mek exemption to dat tol get, so presidential motorcade and vice presidential motorcade and police on duty and ambulances, dɛn nɔ fɔ pe. So that all was considered, just to let you know that it was a very, very well, well-informed decision to gi dɛn prays dɛn de. So once more, a want fɔ tɛl yu tɛnki, di listeners, fɔ tɛl una ɔndastand se di decision we di gɔvmɛnt dɔn mek is absurd. It's not, it's illegal, it's absurd. First of all, it's compulsory, you have to go to parliament. Parliament have to go and approve your adjustments. You cannot do just like that. It's now law. It's in parliament. Documents are there. Public documents. Ɛnibɔdi we wan gɛt dɔkyumɛnt de, go na gɔvmɛnt bukshɔp ɔ go na palimɛnt, go aks fɔ dɛn. There's Freedom of Information Act naw. Gɛt di dɔkyumɛnt. A gɛt di dɔkyumɛnt wit mi naw. A nɔ ebul fotokɔpi ɔl put am na soshal midia. Bɔt ɛnibɔdi interested, you can ask, come to me. I'll give you, you go make a copy and bring it back to me. But it's not true. It's not good for this country. It's too much burden. I'm not going to speak to any political issues. I'm speaking to the issue that's pertaining to me. I can only allude to one simple thing we a want fɔ tɔk bɔt naw ya. Again, it falls within my mandate to talk about as senior citizen of the country. There is too much talk about the three-part committee, tripartite committee. This is my advice to that committee. Some time ago, about 3, 4 months ago, I said elections are not over until they're over. Yes, people came at me, tɔk, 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 tɔk. I kept quiet bikɔs mi, a de tink bifo a tɔk. A de kɔnsida bifo, a de du risach bifo a tɔk. A nɔ de tɔk so nɔmɔ lɛk ɛnibɔdi want fɔ tɔk frivolously. I will not do that. I thought through and I saw the fact that the elections were not over until they are over, and they're still not over. They're still ongoing. Otherwise, we are still talking about 2023 elections here. We are investigating it now. Let me tell you again. This investigation is ongoing now. E dɔn stat, dɛn de investigate di mata naw. Please allow these people to do their work. Allow them to be. What we are looking for is justice. We don't care who is becoming the president. We want justice. Now, let me ask you a question. People are saying, "Hey, God, this man nɔ go implement." No, let me say this to this. The committee, the communique se you must make recommendations that are implementable and actionable. Period. If yu go rɛkɔmɛnd sɔntin we nɔ implementable, how can we implement it? Now, let's give you an example. I'll give one example, a stɔp de. Let us assume that they investigated Port Loko District, we dɛn gi 10 seats allocation based on the threshold. And now di rizɔlt kɔmɔt, dɛn se SLPP gɛt 4, APC gɛt 6. Now, the question is, go back and look at the results. Are there votes that can give SLPP 4 seats and then APC 6 seats? If it's untrue, yu dɔn cancel the whole district. And when you cancel the district, yu dɔn cancel the region o. And that's where the beginning comes to give you the answer of the recommendations. Yu jɔs bigin na Port Loko District. Yu dɔn fɛn ɔt se SLPP nɔ gɛt 4 seats. Again, let me be fair here. Let's say APC nɔ gɛt 6 seats. Dɛn gɛt 8 seats ɔ 10 seats. Dɛn go put am se na 6 dɛn gɛt, dan dɛn gɛt 4. Ɔ lɛ wi se APC gɛt 6, SLPP gɛt 1, aw dɛn kɔl am, NGC, whatever, gɛt 1. Dɛn go lay se dɛn wan ya gɛt 4, dɛn wan ya gɛt 6. Yu dɔn cancel district elections. And if you cancel district elections, the region is cancelled. And then that will tell you now, inform the outcome of the recommendations. So don't preempt them. A jɔs gi una one example. Let us be patient and wait. Ebo, una dɔn wet fɔ 5 years plus. Now, why the rush? Why the rush? So the issue of uprising is also absurd to me. I don't think, what, come on now. Let us be patient. Let's be patient. Let's be patient. Let's wait for these people to investigate. They are not going to talk in favor of APC. Nɔ pɔsibul o. Nɔto dɛn wan grin de. They're going to talk about facts here. And facts will inform a decision. Let's forget about this rush, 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 and let's focus to the tripartite committee, three-part committee. I don't want to be distracted. That's my focal point right now. A nɔ kia wetin una du, una du nɔmɔ wetin una de du. Nobody can distract me. That's why, in fact, one of these wan, a nɔ bin wan tɔk bɔt dis toll gate. A nɔ bin wan fɔ distracted. I don't want distraction. That's why a nɔ bin wan tɔk bɔt am. But anyways, I'll spend these few minutes to talk about am now today and conclude se, please, please, forget about not only APC, APC, SLPP, all political parties, una patient to the tripartite committee, three-part committee. Lɛ dɛn du dɛn wok correctly. Dɛn wi de wach dɛn, wi de si dɛn. Wi nɔ de tek nɔbɔdi o. A nɔ de tek ɛnibɔdi fɔ dis wok because the facts are there. Go there and look at the voting, the votes. For example, Poloko. It's in Poloko. I was in Poloko on the 26th, was it 26th here? Wi de tray fɔ bring dɛn fɔ kam. Wi nɔ opin dɛn yet o. The evidence is out there. Wi nɔ bin opin am yet o. Dɛn bin bring am kam naw, di ɔl fɔ di region fɔ lɛ wi kam opin am. Wi de pan verify di seal nɔmba dɛn if dɛn kɔrɛkt. Na in dɛn anawns 60% of the result. But I didn't think he was involved in Poloko kam ɛn kari am. Later dɛn se na Poloko. A se, dɛn nɔ involved in here, so wi nɔ opin bɔks yet. And the evidence de de. I asked the commissioner, he said no. I asked the district returning officer, he said no. I asked the IT man, he se i nɔ gi information yet. I called the minister, the ambassador, Denke. A tɛl am se, Denke, yu de wit mi na ya, na ɔl de throughout. Wi dɔn opin ɛni bɔks? I se wi nɔ opin bɔks yet. So how can they announce 60% of our result, nɔ opin bɔks yet? So these things are there, they are very clear. Lɛ wi nɔ wɔri bɔt dis tin. Lɛ wi wet fɔ di trut. Ɛn fɔ se i nɔ implementable, di gɔvmɛnt nɔ go implimɛnt, SLPP nɔ go implimɛnt. Let me give the answer to that. The communique se ɛvritin we wi de du fɔ tay to the laws of this country, correct? What does the law say about overvoting? If dɛn go fɛn se dɛn overvote sɔm say, dɛn se there was overvoting here, di lɔ se fɔ cancel am. Yu no, nɔto majik. Una nɔ wɔri. The laws of the land wi de yuz bak pan dis investigation. Na di laws of the land wi de yuz o. If the law of the land tɔk se if yu go miscount, if yu rayt 1, yu rayt 30, na fɔ cancel am, wi de cancel am. We yu cancel, se yu cancel district, yu cancel region, di ilɛkshɔn dɔn dɔn. So don't preempt this thing, please, please, Sierra Leoneans. Mi, a jɔs tro layt pan am bikɔs a no se una de tɔk tɔk, bɔt a nɔ bin de tɔk natin. A nɔ bin fɛn plɛzhɔ. A jɔs si di opportunity we a tɔk bɔt wetin pertain to mi particularly. Lɛ a tro layt on this tripartite committee. Una alaw dɛn. Dɛn se implementable and actionable. It's not actionable if it's not implementable. It's not implementable if it's not actionable. And I tell you say, by the law of the country, what does the Sierra Leone law say when somebody dɔn go stɔf balɔt na bɔks? If una go fɛn awt se na stɔf dɛn stɔf dis balɔt na ya so, the law says cancel. Wetin na di worries ba? So I'm appealing to everybody to be calm and let's wait for the outcome. You know, whatever the outcome is, it has to be a factual one. It has to be implementable and actionable. I thank you very much. God bless us all. So please, Mr. Minister, I'm available. I'm available to give you documentary evidence. Wallahi, I'm available to even work with you to make sure this SRC nɔ gɛt rizin fɔ kam aks una fɔ inkris mɔni. They saw this coming. They knew that, they anticipated. They brought it to us to say, "Hey, but look, una no se dɔla, dis kɔntri ya so, dɔla de inkris ɔl di tɛm. So therefore, look, that's okay." Wi gri, wi rez am by percentage to 25 years. We signed the agreement. How did they come change now? Come on now. What have you done for them to hold una under water? What's the obligation? Una dɔn sayn agrimɛnt, period. Na dɛn de kɔlɛkt di mɔni. Nɔto una de kɔlɛkt mɔni, na dɛn de kɔlɛkt di mɔni. A nɔ no if una no, bɔt na fɔ kɔlɛkt di mɔni. Dɛn bin no se dɛn gɛt fɔ kɔlɛkt mɔni ya so. Dɛn no se bay 25 years, dɛn dɔn gɛt ɔl dɛn mɔni, dɛn dɔn ripia di ples, dɛn gi dɛn, dɛn sayn to am. Way una de go tɛl dɛn se, "Okay, wi dɔn kam bak o, dis ia so," dɛn de pwɛl di rod? We know they were going to spoil the road. And that's why a provision fɔ dɛn maintenance am. Wi no se dɔla de go ɔp. Naw wi se, "Okay, una inkris mɔni to dis prays." Wi agyu, agyu te wi kam to agrimɛnt. Way dɛn de kam tɛl una naw? Come on now. I am there as a witness for you government to tell them that no, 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 no. What I signed to was clear. I signed to the document bikɔs una tɛl wi se una want 4 lion bikɔs di rod go pwɛl, dɛn gɛt fɔ maintenance am. Una want 4 lion bikɔs dɔla go ɔp. A se, "Okay, no problem." Pipul dɛn bin want 1 lion o fɔ SUV. Una se, a se, "Wi gri." Wi dɔn sayn am, una wan tek 4 lion. In the middle of, kam chenj di agrimɛnt. Wɛl, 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 wi dɔn lisin. Wi dɔn lisin. A nɔ tink se ɛnibɔdi kin mek dis ɛni clearer dan wetin Honourable Alhaji Ibrahim Kemoh Sesay dɔn ɛksplen pan dis ɔdio. Dis, i fiba nɔmɔ naw lɛk se wetin wi de kam du, na lɛk wi de kam trowe ɔni insay ɔni. Ɛn dis nɔto fɔ lɛ di ɔni swit egen o. Dis na fɔ lɛ di ɔni jɔs bɔku, bikɔs di man dɔn mek insɛf rili, rili explicit. He is available. I gɛt documents to the effect, the arrangements, the agreements of this toll gate. So frɔm wetin i dɔn se naw, wi ɔl dɔn establish naw se dis kɔmpni, nɔto dɛn kɔl fɔ lɛ dɛn rez mɔni. Nɔto dis kɔmpni kɔl fɔ lɛ dɛn rez mɔni, because this thing was locked by the APC government. Di APC gɔvmɛnt bin aware se dɔla gɛt fɔ de fluctuate. So instead of fɔ bigin put burden on the people of Sierra Leone, we dɔla go ɔp tide, dɛn lɛ dɛn rez am tide. We dɔla go dɔŋ tumara, lɛ dɛn bring am kam dɔŋ smɔl. Da fluctuation de, na in APC nɔ bin want fɔ gud 25 years. Dɛn lɔk am fɔ jip 4 leones. Dɛn pipul ya kɔmɔt, wek ɔp wan mɔnin tɛm, dɛn kam inflict mɔ pen on the people of Sierra Leone. A want fɔ wɛlkɔm Dr. Mohammed Sise na di platfɔm frɔm Kent, Mr. Gali Dawood frɔm Tottenham, Vanessa Card, I'm not sure, oh, from Cyprus. Thank you for watching. Yamatha, of course, with beautiful leader of the women na the London constituency. Yɛs. Wi gɛt rili gud kɔmɛnt dɛn ɔlso we wi kin luk at. Dennis Sise ɔlso de na ya. Aminata Sanusi ɔlso de na ya. Thank you very much for watching. Ɛn a go tray fɔ go tru una kɔmɛnt dɛm. T Bozo from Coventry. Yu no, so a tink se wi first of all gɛt fɔ se tɛnki fɔ di layf ɔf Honourable Kemo Sise. Wi de pre to Gɔd, mek Gɔd kɔntinyu fɔ gi am wɛlbɔdi for elucidating us with all of this, yu no, banged we wi de pan about this toll gate. I dɔn invayt, i dɔn opin, yu no, olive branch, i dɔn tɛl di minista se, "A de na ya. If yu nid mi, a de kam. A de kam sho yu di dɔkyumɛnt dɛm we wi sayn fɔ se dis mɔni fɔ 25 gud ia nɔ fɔ go ɔp, neither i kam dɔŋ." Wetin mek di tin go ɔp, mek i kam dɔŋ, na Gɔd wan gren sabi dɛn pipul ya so. Dɛn de kɔntinyu unabated fɔ inflict misery on the lives of the people of Sierra Leone, lying on social media, on platforms dɛm, in the open, without shame, holding position of trust, position we na people of integrity with high moral standing, na dɛn fɔ ol dɛn pozishɔn dɛn de. Dɛn bring pipul dɛm we a nɔ no usay dɛn go pul dɛm fɔ kam lay pan di pipul ɔf Sierra Leone. Ɛn wi tɛl Gɔd tɛnki dat dis platfɔm de fɔ sho una, fɔ re-echo wetin ɛn wetin wi dɔn de si na dis platfɔm, na dis kɔntri in the past 5 years. So a want fɔ bigin de kam slowly into di kɔmɛnt dɛm we pipul dɛm mek, mek a gi dɛm due diligence. Mr. Abdul Bangura, Abdullahi Bangura, watching from Freetown, Sierra Leone. T Bozo from Coventry, Gali Dawood. Wi gɛt Suni Sise watching from France. So you guys are doing well, watching from France. And then Mr. Gali Dawood said, "This is exactly what the public and the people of this country to get from the former government officials when this current administration is telling us lies and mismanaging public funds." Aminata Sanusi watching from Newton. Thank you, Aminata, for watching. Gali Dawood say we need them to be coming up on social media all times when this administration is misinforming us as a country. Indeed. And of course, na aw yu kɔl am, Liberty, wi gɛt di PRO, national PRO, we na Sidi Yaya Tunis. I bin de de exclusive tide, Abdullahi Berete, ɛn dɛn mek di tin dɛm rili, rili klia fɔ pipul dɛm fɔ ɔndastand the position of the APC, the tripartite committee. Secondly, wi gɛt Mohammed Pope Kamara, we na di deputy publicity secretary. Of course, insɛf de lɛ go on social media, de lɛ go audios dɛm, we di las tɛm wi produsa na ya so, Mr. Mo Bangura, bin put na dis platfɔm, lɛ ɛvribɔdi yɛri, fɔ lɛ wi re-echo di mɛsej we de go rayt across di APC membership na di diaspora. Of course, yu gɛt di regional PRO we na Political I Barry. I de ol strategic mitin dɛm rayt naw fɔ push wi, wi di PRO dɛm, na di distrikt dɛm, various distrikt dɛm, fɔ mek wi kɔntinyu fɔ de highlight ɛn re-echo dɛn mɛsej dɛm ya so. Na di rizin dat mek wi de na ya so tide, mysɛf ɛn di produsa we na Mo Bangura. Wi gɛt Dennis Sise. DJ Suki is watching from Birmingham. Oh, DJ Suki. Our DJ from Birmingham, thank you very much for joining us here. Kɔntinyu fɔ shia na di Birmingham, yu no, forum dɛm, bikɔs una gɛt vibrant forum dɛm, ɛn wi want fɔ lɛ una de kɔntinyu fɔ shia, mek ɛvribɔdi, yu no, sɔbskrayb na dis platfɔm. So whenever we come live, una go gɛt di notifikeshɔn. The government must and should reverse this increase and apologize to the people for lying to the people of Sierra Leone. A nɔ no if dɛn go du dat. If dɛn du dat, i go fayn. Bikɔs dis, i dɔn kam pan kam. Fast mɔnt de kam, pipul dɛn gɛt fɔ spɛn mɔni. Di minit yu krɔs da wan tol get wit da bag ɔf rɛs we yu de bay na Fritɔŋ, ampa ampon, di prays dɔn chenj. Di prays de chenj kɔmplitli. As yu pas di sɛkɔn wan bak, na so i de go ɔp. Yu pas di tɔd wan, na so i de go ɔp. Bikɔs nɔbɔdi nɔ de go pe tol get fɔ rɛs, i go sɛl am, nɔto fɔ mek prɔfit. No we, i nɔ de apin. So if dɛn ritɔn dat, if dɛn rivas dis patikyula lay dɛm, dis, yu no, pɔnishmɛnt we de kɔntinyu fɔ ad on di pipul ɔf Sierra Leone, dɛn i go bɛtɛ fɔ dɛm. Bɔt ɔdawayz, na disasta na wi de luk fɔ, fɔ lɛ i apin. So wi gɛt naw, so lɛ a luk ɔnɔda pɔsin yon. Watching from Cyprus, Vanessa and Mariama. Yɛs. O, Vanessa. Ɔlrayt. Naw i mek sɛns to mi naw, Vanessa. Thank you very much for joining. Vanessa, I really, really appreciate you. Thank you so much. Yamafa, the women's leader, thank you very much for joining us. Yamafa se, di paupa, nothing this self-imposed government does come as a surprise. Natin nɔ de kam as a surprise. Na lɛk we dɛn se, wonders shall never end from the SLPP paupa. This is what we get. Dɛn bin fɔ dɔn mek nyu rod bifo di tol get, so pipul dɛn gɛt chɔys fɔ yuz di ol rod ɔ di nyu rod, bɔt dat nɔ apin. Wɛl, Kemo Sesay tɔk am bay in ɔdio fɔ se dɛn pev di ol rod. Dɛn pev di ol rod. I don't know if you listen properly o, my brother Unisa Dumbuya. Kemo Sesay se dɛn yuz sɔm mɔni, dɛn pev di ol rod, dɛn tɛl di big trɔk dɛn fɔ dayvat. Bɔt dɛn dɛnsɛf dɔn kam si se i izia fɔ jɔs go stret. So dɛn bin wilin fɔ pe di mɔni because it wasn't that much. Yu no, yu dɔn lod 500 ɔ 1,000 bag simɛnt or whatever. Ɔmɔs fɔ pe da mɔni we yu de pe fɔ pas tru di tol rod? It's not much for them, you know. Ivin wi we wi de yuz dɛn 4x4 dɛn, we wi de go, na 4,000 wi de pe ich ples. Yu no, wi nɔ maynd. Yu no, wi kin yuz dɛn jip dɛn de fɔ go baypas and all that. If di mɔni bin tumɔs, wi fɔ bin baypas. Bɔt, yu no, wi disayd fɔ go tru. And then, of course, as expected, excellent analysis from Senior Comrade Honorable Kemo Sesay. Thank you. This is from Dr. Mohammed Sesay. Of course, you know, excellent analysis. I le wi fia, yu ɔndastand, ɛn? Bikɔs ɔl di tɛm, dɛn pipul de pɔynt finga ɛn pɔynt finga, pɔynt finga fɔ APC, ɛn dɛn gay ya so sidɔm, dɛn de alayv, dɛn gɛt dɔkyumɛnt dɛn to the effect of the other way round or the other side of the coin. Bɔt dɛn bin disayd fɔ sidɔm, nɔ de se mɔch and everything. Now it is time for them fɔ kɔmɔt ɛn stat fɔ tɔk. A tink se i vɛri, vɛri impɔtant. Na dat mek wi de ya fɔ re-echo wetin dɛn de se. Wi want fɔ se tɛnki to dat. Mr. Francis Langley, Nat Langley from Liverpool. Thank you very much for joining us. We really appreciate you coming here and making, yeah, pride would not allow them to call Kemo Sesay to help resolve the situation. There you go. I agree with you, my brother, Nat. Dɛn pipul ya dɛn gɛt prayd. Dɛn gɛt dat, yu no, dɛn kin lɛk fɔ krak, ivin pan lay, yu no. Dɛn lay with impunity, dɛn dɛn de krak pan dɛnsɛf bak. You know, it's terrible. But anyway, Aisatu Kaiko, hello, how are you? I hope se yu de du fayn, no prɔblɛm. T Bozo se it is a good move for the former minister to shine a torch on the toll gate issue. It is completely heartless by the SLPP government to hike the price of the toll gates. They're looking to scavenge the little money now left from the masses. The people must not let this happen now that we know that there is no need for the price to go up. Absolutely, my brother, I agree with you. Absolutely. Bɔt naw, wetin wi nid fɔ du? Wi dɔn ɔlmos it di awa we wi sɔpoz fɔ de ya fɔ. Bɔt wan las kwɛstyɔn wi gɛt fɔ aks wisɛf naw. Wetin na di alternative? There was a suggestion that di pipul dɛn we de kɔmɔt frɔm Freetown fɔ go Waterloo, di wan dɛn we kɔmɔt Waterloo fɔ kam Freetown. So di poda poda dɛn, di wan dɛn we de rɔn transpɔt, dɛn dɔn disayd se, we yu de kɔmɔt Waterloo, we yu nia di tol get, yu de ib ɔl di pasenja dɛn. Tɛl dɛn se una go krɔs di tol get, dɛn una go jɔyn di motoka dɛn na di ɔda ɛnd. Dat na di pɔpyula aydia we de pan flo rayt naw na soshal midia. Udat gri wit dat? Bikɔs we yu de kɔmɔt Waterloo, yu de pe sɔmtin lɛk mebi 4,000 or so, ɔ 3,000 or something like that. Dɛn yu de waka frɔm de, na Rogbangba Junction, yu waka, yu go akrɔs di tol get. Pas nɔmɔ naw, if dɛn bigin de chaj pipul dɛn, dɛn bigin de chaj mɔtalman naw fɔ krɔs di tol get. Dis na anɔda tin bak we gɛt fɔ kam. Because that might be another thing. Bikɔs dɛn se if kɛkɛ, ɔkada dɛn de pe, sɔntɛm we mɔtalman de waka bay fut, sɔntɛm dɛn go se yu fɔ pe. So this is another thing. So sɔntɛm dɛn fɔ kriet anɔda bush rod we pipul dɛn de go pas ɔ go na di ɔda say. But this is the popular suggestion we de rayt naw. Mek pipul dɛn drɔp na Rogbangba Junction, go tru di tol get, go na di ɔda say, na Jui or something like that, ɛn dɛn gɛt anɔda transpɔt frɔm de we yu de pe di 5,000 fɔ go insay tɔŋ. So na di suggestion da wan de. If yu gri wit dat, a tink se pipul go se yɛs, lɛ dɛn go ahead wit dat. If dɛn nɔ gri, wɛl, dɛn dɛn go gɛt fɔ ɛnd ɔp fɔ pe ɛn prices of things go go. But what if yu gɛt lod insay di motoka? If yu gɛt big big lod insay di motoka, yu gɛt yu bag rɛs ɛn simɛnt and stuff like that, dɛn makit dɛn we yu de go fɔ go sɛl, chans nɔ de o. Yu go gɛt fɔ sidɔm insay da motoka de. If di motoka de terminate bifo di tol get, yu dɛn gɛt fɔ offload di tin dɛn. Bɔt if na dɛn ɔdinari transpɔt nɔmɔ we yu de ol yu smɔl bag, yu ebul waka akrɔs, a tink se dat de go bi mɔch, mɔch bɛtɛ. Bɔt fɔ motoka dɛn we de tek guds, i nɔ go bi pɔsibul. Dɛn go gɛt fɔ fos dɛn fɔ pe wetin dɛn nɔ want fɔ pe. Ɛn i nɔ gud for the people of Sierra Leone. This is very punishing. Mr. Abu Bari, thank you very much for joining us. Ɛn wi gɛt wan mɔ vidio fɔ ple fɔ una. A tink se di tɛknikal tim go bi rɛdi fɔ ple da wan de fɔ wi. Over to you, sir. I greet everybody. I've come in peace. I come as a peaceful Sierra Leonean. I just want to raise a concern concerning the toll gate increased prices presently, we wi de yɛri se bay March 1st, dɛn de inkris am frɔm 2,000 we wi bin de pe fɔ ka to 5,000. Frɔm 4,000 we wi bin de pe fɔ poda poda to 10,000. Dɛn frɔm 18,000 we wi bin de pe fɔ ɔl bɔsis, difrɛn tayp ɔf bɔsis, to 40,000. Dɛn frɔm 153,000 we wi bin de pe fɔ trelas ɔ trɔks naw to 700,000. That is too much. Bikɔs if wi kɔnsida di prɛzɛnt prays fɔ di tol get, chakol dɔn go ɔp. Wi de bay chakol 105,000 fɔ bag prɛzɛntli na Freetown. So if di tol get kam inkris, a nɔ no aw wi gɛt fɔ de bay chakol. So, Papa Gɔvmɛnt, yu rili nid fɔ adhere to wi cries. Di prɛzɛnt prays we dɛn wan put na di tol get, ɔ we dɛn de abawt to put, bikɔs dɛn yɛri se March 1st, i tumɔch. I ivin mɔ dan 100% inkrimɛnt. I inkris mɔ dan 100%. Ɛn i nɔ fɔ bi so. Bɔt dis patikyula inkrimɛnt we apin, Papa Gɔvmɛnt, i nɔ timely. So fɔ wi we de na Freetown, we wi de na di rural ɛn di urban say, we wi de flo dis Waterloo Freetown highway, lɛk na mɔ kɔst fɔ wi. So mi de kɔl ɔn ɔl peaceful citizens, especially to di poda poda drayva dɛn, we wi de ply dis rod ɛvride frɔm tɔŋ to Waterloo. Wɛnɛva yu de lɛf Bombay, Eastern Police fɔ go Waterloo, duya, a wan lɛ yu de tɔn na Hastings Junction. Nɔ, tɔn na Hastings Junction ɛn pin ɛvribɔdi dɔŋ. Dɛn wi de waka frɔm Hastings Junction, wi krɔs di tol get, wi go na Rogbangba. Whilst wi gɛt ɔda poda podas dɛn we de pak na Rogbangba, dɛn go pik wi frɔm Rogbangba, dɛn kɛr wi go na Waterloo fayv fayv, ɔ dɛn kɛr wi go na Waterloo Tombo Park fɔ 5,000. Dat i dɔn kɔst wi 12,000 lion. Duya wi go pe am. fɔ lɛ Papa Gɔvmɛnt adhere to wi cries dɛm concerning this recent price increment we de kam so. I go ɔp drastically. I nɔ fɔ bi so, Papa Gɔvmɛnt. Yu gɛt fɔ lisin to wi, yu citizens dɛm. Di prays is not timely. Things are hard. Wi ɔndastand na a global issue. But at times, you as the government, yu nid fɔ cushion sɔm certain tin dɛm fɔ wi. Duya, dis na a peaceful demonstration we wi de du, wi di poda poda drayva dɛm. Duya, abeg, we on board na Bombay, wi ɔl mek shɔ se wi tɔn na Hastings Junction. Ɛn wi di passengers, wi de ɔndastand, wi de waka, wi krɔs di toll gate, dɛn nɔ go ɔl wi ɔl pe toll gate we wi krɔs, no. Wi de go ɛn board on another poda poda dɛn na Rogbangba Junction, we de tek wi to Waterloo, 55 Waterloo Tombo Park. If wi du dat de fɔ di nɛks 1-2 mɔnt, trɔst mi, gɔvmɛnt go kam na wi aid. Gɔvmɛnt go adhere to wi cries dɛm. Gɔvmɛnt go bring a proper solution. If na 1,000, dɛn go ad am. Bɔt ova 100%, no o, na mere increment, Papa Gɔvmɛnt. I nɔ izi fɔ wi, i nɔ izi fɔ di citizens dɛm. Lisin to wi cries. A se tɛnki to una ɔl. Una sprɛd dis video, lɛ i go viral. Lɛ di poda poda drayva dɛm yɛri. Duya, wi beg. Thank you. Okay, well, this is unconfirmed fɔ se dis man na one of the drivers union dɛn chairman dɛm. A nɔ no na wich pat, bɔt dis de go on as the chairman of the drivers union. A nɔ no wich eria, stuff like that. Bɔt wetin i tɔk so, na lɛk we dɛn se, we fɔl nɔ gɛt say, we ples tayt te te, fɔl mɔs fɛn say usay i de le in eg. A tink se na da situation de dɛn dɔn fɛn dɛnsɛf so naw. Dɛn dɔn rialayz fɔ se dɛn nɔ go de ebul. This is not sustainable. You know, with ɔl wetin de go up in terms of prices of commodities dɛn na di kɔntri, dɛn stil want fɔ skwiz dɛn fɔ di movement again, fɔ go from place to place. Yu no, dɛn dɔn tɛl dɛn mek dɛn nɔ play di rod usay dɛn waka fayn bɔs dɛn de waka. Dɛn fɔ muv kɔmɔt de. Na waka fayn bɔs nɔmɔ fɔ de de. So di pipul dɛn gɛt fɔ bi stranded and be forced fɔ lɛ dɛn yuz di waka fayn bɔs. Dɛn de pan da kɔmplen de, dɛn de pan grɔmbul. Dɛn dɛn pul dɛn kɔmɔt de bak, tɛl dɛn se dɛn fɔ go pe bak fɔ toll gate on top of all the things dɛn we de kam. You know, it's really, really bad. But you know what? Pipul gɛt fɔ tray fɔ bigin speak with one voice. Yu no, sɔm pipul go tɔk, sɔm ɔda pɔsin go tɔk se, na we yu a du, na yu de go du dis, na yu de go du dat. Na di prɔblɛm dis we wi de gɛt na Sierra Leone. Things like this, you know, people are saying, i nɔ de apin na difrɛn kɔntri dɛm, di ɔda kɔntri dɛm. Wɛda di tin de afɛkt yu, i nɔ de afɛkt yu. Wans yu no se na tin we rɔng, we gɔvmɛnt dɔn du, wans yu no se i rɔng, yu fɔ jɔyn, fɔ put yu vɔys agens da patikyula tin de. Nɔ wet lɛ di tin kam mit yu, lɛ i afɛkt yu directly. Dɛn yu bigin de tɔk naw. Mɛmba some time ago we dɛn tɔk se fɔ lɛ ɛvribɔdi sidɔm na os, ɔkada bɔybɔy dɛn, dɛn se dɛn nɔ aydul, dɛn de go na trit, dɛn de go fɛn mɔni. Dɛn nɔ aydul fɔ sidɔm na os. Yu no, dɛn nɔ no se wetin dis gɔvmɛnt de du, i de afɛkt pipul dɛm, de afɛkt ɛvribɔdi. Bɔt indirectly, dɛn fil se dɛn gɛt fɔ bɛnifit out of it. Bɔt naw, di tin dɔn kam it dɛm naw, siriɔs wan. Naw dɛnsɛf naw de kɔl fɔ ɛvribɔdi jɔyn dɛm fɔ sɔpɔt. But this is what they should have done in the first place by making sure that any wrong policy we gɔvmɛnt kam ɔp wit, dɛn nɔ fɔ aksɛpt am. Yu no, di parliamentarians dɛn we de na di opposition side, obviously, dɛn de tɔk, dɛn de kɔmplen, dɛn de se ɔl di tin dɛn we dɛn want, we dɛn ebul fɔ se, but they cannot force the government. Dɛn de mek am, mek di pɔblik aware of wetin di gɔvmɛnt de plan fɔ du. So di pipul dɛn we gɛt di pawa, na dɛn fɔ stand against this particular thing in a democratic manner. Bɔt if dɛn split in their opinions and actions, dɛn na de di gɔvmɛnt de ebul fɔ infiltrate, fɔ ebul fɔ muzzle ɛvribɔdi using dɛn tactics dɛn de, dɛn gaps dɛn de, yu no. So a nɔ wan mek am tu lɔng egen frɔm dis moment. A jɔs wan tray fɔ wrap up naw from this point. You know, Tolly Sam, Conakry, you're watching from Conakry, Guinea. Ah, wow, Mr. Mo Bangura, we are getting, you know, viewers from Guinea, you know, Conakry. Wi gɛt pipul dɛn from different parts of the world now, you know. Abu Molai Kamara. Only one thing to do, the civil societies and those groups mentioned in the agreement must stand up to this, or else a nationwide demonstration is necessary. Wɛl, it's a good idea, bɔt di civil society we wi de yɛri se dɛn dɔn baybay dɛn ɔl wit brown envelope, wi nɔ no ɔmɔs ɔf dɛn go kam ɔp ɛn bigin de tɔk agens dis tin. This is the problem we wi de gɛt na di kɔntri rayt naw. Yu no, a rimɛmba di tripartite mitin we dɛn bin de ɔpdet. Dr. Kaifala Marah tɛl di civil society pipul dɛn fɔ se, unasɛf, una nɔ tray. Una nɔ tray fɔ una kɔntri. Na una wi abop pan fɔ du tin dɛn, fɔ stat fɔ bigin tɔk. Bɔt unasɛf sɛf no fɔ se una dɔn fɔm, una blɔnda, una nɔ tray, yu no. Bɔt wi op se wetin de apin so naw, dis tripartite committee investigation we dɛn de pan, or some kind of looking into the previous elections, wi op se di civil society go du due diligence ɛn, yu no, wok to di expectations we di pipul dɛn gɛt fɔ dɛn. But really and truly, i very, very difficult. Ɛn a want fɔ rimaynd una ɔlso wetin Honourable Kemoh Sesay tɔk, fɔ se i nɔ de tɔk bɔku. We i de tɔk, i de tink bifo i tɔk. Ɛn i tɛl wi se elections are not over until they are over. I mek am klia fɔ se dɛn de pan pul di bɔks dɛn, stil de pan di bɔks dɛn, fɔ kam put dɛn na di tally centre fɔ kɔnt. Na in dɛn yɛri se Mohamed Konneh dɔn go rid rizɔlt, including Poloko. Dɛn bin de na Poloko, dɛn de pul di bɔks dɛn. So if Mohamed Konneh pul in rizɔlt, dɛn gɛt dɛn yon rizɔlt, dɛn if di tin nɔ coincide, nɔ correlate, wetin de apin? Dɛn de kansul am. So if dɛn kansul di ilɛkshɔn na Poloko, kansul Bombali, kansul Karene, kansul Kenema, kansul Freetown, bɔku ɔf dɛn ples dɛn de, dɛn gɛt issues dɛn. Mohamed Konneh nɔ sabi usay pul di figures ɔf dɛn rizɔlt dɛn de. So if dɛn se dɛn de kansul various parts dɛn, wetin gɛt fɔ apin? At the end of the day, the entire election gɛt fɔ bi kansul. Wetin gɛt fɔ apin afta dat? Yu no, na mek pipul dɛn de preempt, pipul dɛn de predict fɔ se there's going to be a rerun. Sɔm pipul dɛn de kɔl am early elections or whatever. Bɔt di say we a de fɛn di APC split, sɔm pipul nɔ abop se ilɛkshɔn go tek ples, nɔto bikɔs dɛn nɔ trɔst the findings of the tripartite committee, nɔto bikɔs di tripartite committee nɔ gɛt fɔ kam rɛkɔmɛnd se these elections is null and void. Nɔto dat. Wetin mek dɛn de chalenj se this election is done and dusted, na bikɔs dɛn tink se if dɛn bring kam dis ripɔt, dis recommendation to Maada Bio, dɛn kam prizɛnt am to am se, pa, na di recommendation dis. This election is null and void. Dis ilɛkshɔn nɔ credible, ɛn wi de rɛkɔmɛnd dat wi du a fresh election. Maada Bio go rifyuz fɔ mek dɛn du a fresh election. I go wan fos fɔ lɛ i de de for the rest of the 5 years, and then, you know, wi du ilɛkshɔn 2028. Na dat sɔm pipul na APC biliv. Nɔto fɔ se dɛn nɔ trɔst the work of the tripartite committee, you know, ɔ fɔ se dɛn de kind of like endorse se wetin apin in June 24, 2023, na credible elections or whatever result Mohamed Konneh rid. Na jɔs dat dɛn nɔ trɔst am. Na de di APC de gɛt kɔnfyus. Bɔt a go kɔl dɛn the pessimist and the optimist, you know, bɔt dat mek wi lɛf am, mek wi fokɔs on the investigation, just like how the senior comrade de tɛl wi, mek wi fokɔs on the investigation of the tripartite committee. Lɛ wi gi dɛn ɔl di sɔpɔt ɛn pre fɔ dɛn. May God mek dɛn ebul fɔ kam ɔp with the findings and stuff like that, you know. But once again, a want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki. Francis Langley, I just come back from Jamaica. They have a toll road and very bad road to go to the villages. I use both and saw the difference. Thank you for sharing your experience with us. Thank you very much. A want fɔ se thank you to the technical team, Mr. Mo Bangura, for producing this particular show. Lɛk a prɔmis una se wi go de kam to una on a regular basis fɔ de ɔpdet una, tɛl una wetin ɛn wetin de apin, yu no, na di APC. Ɛn ɔlso, una nɔ fɔgɛt, insay June, di diaspora, di APC diaspora, gɛt a very, very important retreat, 3 days retreat we gɛt fɔ apin na di UK. All APC diasporans are invited to come to the UK in June. fɔ kam bi pat ɔf dis patikyula tin. It's going to be very, very interesting. Wi de invayt di agbagba dɛn frɔm APC, we dɛn ɔl de kam, wi ɔl de kam sidɔm, rɔb skin, rɔb shoda togɛda, engage, ɛn no wetin wi de du fɔ wi pati, fɔ lɛ wi stand fam, yu no, fɔ wi nɛks ilɛkshɔn we de kam, fɔ lɛ wi nɔ gɛt ɛni difrɛnsiz dɛn ɛn stɔf lɛk dat. Na ya di rial, rial APC gɛt fɔ fɔm fɔ go win di nɛks kɔmin ilɛkshɔn we de apin vɛri, vɛri sun. So once again, mi na Comrade Owan Kesu, ɛn dis na di APC Diaspora Online TV platform. Want to say thank you to you guys for watching, and please subscribe so whenever we come live, una go gɛt di layv links. Over to you, sir. This is J Banks Music, the hottest. Sierra Leoneans, aw una de du? Sierra Leoneans, una kushe o. Wi ɔl na wan, mek wi liv togɛda. Witawt pis, wi nɔ go go bifo. Lɛk yu neba, nɔ mek palava. Dis Salon na in nɔmɔ wi gɛt. Fɔ di sek ɔf di pikin dɛn, lɛ wi mek Salon. Wetin yu dɔn du fɔ Mama Salon? We dɛn se wata, yusɛf fɔ rɔb yu bak. Ɛn insay yu de, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Ɛnitin yu du, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Ɛn insay yu go, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Salon man, aw yu de du? Salon uman, duya kushe o. Dis na di tɛm fɔ lɛ wi mek wi kɔntri. Gɔvmɛnt prɔpati, nɔ tɔn am yu yon. Nɔ dɔti di strit, nɔ tif na ɔfis. Wetin nɔ fɔ wi, nɔ tɔn am yu yon. Lɛ wi lɛk Salon, lɛ wi put am fɔs. Liv at pis insay Salon. We dɛn se wata, yusɛf fɔ rɔb yu bak. Ɛn insay yu de, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Ɛnitin yu du, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Ɛn insay yu go, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Sierra Leoneans, una lisin to mi. Sierra Leoneans, una lisin wɛl o. Lan sɔm lɛsins ɛn gɛt sɔm blɛsins. Stɔp di blem gem, lɛ wi mek Salon. Dis se na da wan de, da wan de se na dis. Ilɛkshɔn tɛm nɔto tɛm fɔ fɛt. Mek Salon nɔ pwɛl dis kɔntri. If wi liv in pis, Salon go go bifo. We dɛn se wata, yusɛf fɔ rɔb yu bak. Ɛn insay yu de, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Ɛnitin yu du, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Ɛn insay yu go, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Bifo ya, aw una de Baka Yard, una kushe o. Fɔ mek Salon, mek wi liv in pis. If wi mek Salon, bɛtɛ go de fɔ wi. No place like home, no place like Salon. Green, white and blue, mek wi rez am ɔp. Lɛ wi mek Salon, lɛ wi nɔ pwɛl Salon. Land that we love, our Sierra Leone. Wɛn dɛn sɛn wata, yusɛf fɔ rɔb yu bak. Ɛni say yu de, give peace a chance. Lɛ wi mek Salon. Ɛnitin yu du, give peace a chance.